Potsatiratu uthenga wa imfa ya kaswiri osewera mpira wakale wa timu ya Flames Eso Kanyenda kwabweratu uthenga kuchoka ku John. Uthenga umenewo wachoka kwa mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika nde uthengawo aulemba pa tsamba la mchezo la Facebook nde ife tingouwerenga mmene aulembera kenako ndikufotokozera mmeneso aulembera. Message of condolences to the Kanyenda family. Uthengatu wachipepeso kupita ku banja la Kanyenda. The First Lady and I are deeply saddened by the passing of one of our national football legends, Eso Kanyenda, who died in United Kingdom on Tuesday 2 December 2025. Akutetu amayi afuko ndi ine tadzidzimuka ndi imfa ya dzidzidzi ya mmodzi mwa akaswiri a timu ya Malawi ya mpira wa miyendo Eso Kanyenda amene atisiya ku UK kapena United Kingdom lachiwiri pa 2 December 2025. His death has robbed Malawi of a true son of the soil and a man who devoted his energy for raising our national flag high across Africa and Europe where he studied. Akutetu imfa yake yachotsa mphangala yeniyeni ku Malawi amene anadzipereka kwa mtima wake ndi mphamvu zake zonse potenga mbendera ya Malawi kuzunguliratu ndekuti ku Africa komanso ku Mangalande komwe anakayiwalisa pamene adakasewera ku timu ya ku Russia yomwe imadziwika ndi zina loti Rostov FC. At the height of his career, Kanyenda played a pivotal role in securing Malawi's qualification for the Angola 2010 African Cup of Nations, a proud milestone in our football history. Akutetu munthawi yake imene amasewera mpira anathandizira national team ya dziko la Malawi kuti ichite mwayi opanga qualify mu mpikisano wa African Cup of Nations mu chaka cha 2010 kumene kunkachitika ku Angola, zomweto sizayiwalika mu mbiri ya mpira ku dziko la Malawi. Even after retiring from active play, he remained a guiding voice of local football administrations, demonstrating unwavering dedication and commitment to the growth of the sport in our country. Akutetu ngakhale adapuma kusewera mpira adakhalabe akuthandizira mpira wa ku Malawi popereka upangiri komanso usogoleri komanso amaonesa kuzipereka kuti masewera apite pasogolo ku dziko lathu la Malawi. As we mourn his passing, the First Lady and I extended our deepest condolences to the Kanyenda family during this difficult moment. Akutetu mene tekulira imfa yake ine ndi mayi afuko tikuperekatu mosweka mtima uthenga wathu wachipepeso ku banja la Kanyenda mu nyengo yowawisayi. Rest in peace legend Eso. Akutetu pumani mumtendere kaswiri Eso. Professor Arthur Peter Mutharika, President of Malawi. Akutetu Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko la Malawi. Komanotu amenewa Eso imfa yawo yadza posatira matenda amene anavuta kansa ya mchiwindi nde iwo anabadwa pa 22 September 1982 ndipo amwalira pa 2 December 2025 kusonyeza kuti atisiya ali ndi zaka 43. Paja monga anali kaswiri wa mpira wa timu ya Flames nde iwo ku timu ya Flames anasewerera kuchoka mu chaka cha 2000 kufika mu chaka cha 2015 kuthandiza kuti anasewera mu timu ya Flames zaka zokwana 15. Komanso paja anasewera matimu osiyanasiyana ngati Wanderers, Dwasco ndi matimu ena ku Malawi komanso kumayiko akunja anakasewera matimu osiyanasiyana monga amene afotokozera Professor Arthur Peter Mutharika ku matimu ngati aku Russia. Umenewotu ndi mmene uthenga anatumiza mtsogoleri wa dziko kupita ku family ya late Eso Kanyenda. Nkuthekatu muli ndi uthenga ngati uthenga muli nawo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu.